Nan dam cio hna maw? 2025 Chiapa 28 zinglei thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Maimun Ṭha Bor ka si. CDF Kanpetlet nih Chin Brotherhood he fonh in tualchung mi harnak nan kan pek rih ahcun fakpi in kan in doh ve cang hna lai, tiah Kanpetlet peng number 5 mizapi nih an thanh. Chinram Kanpetlet peng number 5 hmunram chung i a ummi tualchung mi hna cungah CDF Kanpetlet, Chin Brotherhood le ṭangṭi phu pawl nih ralhrang bantuk in nan cawlcanghmi hi ngol cang u. Nan ngol duh lo ahcun tualchung mi dihlak nih fakpi in kan in doh ve cang hna lai, tiah Kanpetlet peng number 5 hmunram chung i a ummi mizapi nih July 26 ah cathanh an chuah. State Administration Council (SAC) nih hramhram in nawlngeihnak an lak 2021 February nikhat thawk in Kanpetlet peng mizapi dirkamhnak thawngin SAC ralkap cu a lamkip in kan doh i 2025 December 21 ah SAC ralkap pawl cu mizei hriamtlai phu he hmanh i kap lo tein Kanpetlet peng chungin an chuak dih cang. Fa dothlennak caan a sau cang bantukin dothlennak thazaang a ṭhawn chin lengmang ve khawh nakhnga Kanpetlet peng number 5 hmunram chung i a ummi mizapi le ukhruaitu phu hna nih Chin National Army CNA sinah CDF Kanpetlet Vakok Battalion lawng hi kan hmunram venghimtu ding phu an si tiin theihternak kan tuah tiah tualchungmi nih an langhter. Tu hi number 5 hmunram tualchungmi dihlak nih kan cohlanmi hna le thazaang kan pekmi hna Chin National Army CNA Battalion 21 thilri channak lam pawl cu CDF Kanpetlet le Chin Brotherhood pawl nih nan phihkham pinah Kanpetlet Council ukhruaitu phu hna tlunkalnak lam vialte zong nan phih dih i ngakchia hna tel in tualchungmi hna zong ralkap tlakter ding ah hramhram in nan tlaih hna. Cu pinah tualchungmi hna lo kan kalnak lam pawl tiangah geih nan tuah i CNA Battalion 21 kahdoh ding in nan naih hna. Chin Brotherhood chungtel CDF Kanpetlet le ṭangṭi phu pawl cu sac ralkap kahdohnak ah ṭangṭi loin Kanpetlet peng tualchungmi hna le hriamtlai phu kanmah le kanmah kar buaibainak ah nan rak i thlakmi kan hmuh. Chinram cozah le Chin Brotherhood an i funtom khawh nakhnga rianṭuan cuahmah lio caan a si caah Chinram cozah a cohlangmi Kanpetlet peng number 5 hmunram chung i a ummi mizapi nih buaibainak a chuah nakhnga lo kan i zuam cuahmah lio a si. Atu bantuk in kan i zuam cuahmah lio ah CDF Kanpetlet cu Chin Brotherhood le ṭangṭi phu pawl he i fonh in Kanpetlet peng number 5 hmunram chung i a ummi tualchungmi hna cungah ralhrang bantuk in nan cawlcangh caah hi bantuk nan cawlcanghmi hi ngol cang u. Voi tampi ralrinnak kan in pek cang hna nain nan ngol duh hlei lo ahcun number 5 hmunram chung i a ummi mizapi nih fakpi in kan in doh ve cang hna lai pinah buaibainak a chuakmi vialte zong CDF Kanpetlet tal in Chin Brotherhood le ṭangṭi phu pawl nih ṭuanvo nan lak dih a hau lai tiah Kanpetlet peng number 5 hmunram chung i a ummi mizapi nih an thanhmi ah an langhter. Chinram ah sac tuahmi tanghra caminpuai awngmi zatuak in 26 an si. Minung 110 an awng. Chinram chungah State Administration Council sac nih an tuahmi 2024 2025 cacawn kum i tanghra caminpuai a awngmi hna cu zatuak in 26 an si tiah sac fimcawnnak zung nih July 27 ah an thanh. Myanmar ram chung i sac ralkap nih an humhak khawhnak hmunhma paoh ah 2024 2025 cacawn kum tanghra caminpuai cu 2025 mah ni 17 in 22 tiang an tuah i 2025 July 27 ah sac fimcawnnak zung nih a awngmi hna min cazin an thanh hi a si. Chinram ahcun sac ralkap nih Hakha, Tidim le Khaikam khuapi lawng an humhak khawh cang i Hakha khuapi le Tidim khuapi lawng ah Examination Department an tuah. Hakha Examination Department in minung 35 an awng i Tedim Examination Department in minung 75 an awng tiah State Administration Council SAC fimcawnnak zung nih an thanhmi ah an langhter. A liamcia 2024 kum ah Chinram chungah siangngakchia 401 nih tanghra camipuai an phit i April thla ah a voi hnihnak siangngakchia 34 nih an phit ṭhan caah an dihlak fonh minung 435 an si. Malaysia ah Chin mino pakhat a nunnak a liam. Malaysia ram Selangor ramkulh Shah Alam khuapi ah rianṭuan in khuasami Chin mino pakhat cu July 26 ah a ihnak in a nunnak a liam kong Malaysia hrambunh Senthang Christian Church nih thawng an thanh. Nunnak liammi Chin mino pakhat cu Chinram Hakha peng Sakta khuami Pu Zam Lian le Pi Mang Tang hna i an fapa Val Ceu Hram Bik kum 23 a si i unau paruk lakah a hniang bik a si tiah kan theih. Val Ceu Hram Bik cu a liamcia 2024 May ni 11 ah Malaysia a phan i 2025 July 26 ah a ihnak in a nunnak a liam. A ruak hi sizung ah kan kalpi i sibawi te nih chekhlatnak an tuah dih hnu ah ruakvui caan tu cu kan rak thanh ṭhan te lai. Val Ceu Hram Bik nih a liamtakmi hna chungkhar le hawikom vialte nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna tiah Malaysia hrambunh Senthang Christian Church nih an thanhmi ah an langhter. CDF Zotung nih a voilinak Special Force Training tlamtling tein an dih. Chinram Zotung khuaram chungah hrambunh in pa dothlennak ah biatak tein a cawlcang cuahmahmi Chinram cozah chungtel Chinland Defense Force Zotung nih a voilinak Special Force Training cu tlamtling tein an dih cang kong theih a si. CDF Zotung nih a voilinak Special Force Training dih lawmhnak, laksawng peknak le ralkap thar hna Pathian sin thlacam piaknak cu 2025 July 24 ah Zotung hmunram chung i hmunhma pakhat ah tlamtling tein kan tuah khawh. Caan sau ngai chung kan tuahmi Special Force Training caah ṭuanvo a kan lakpiaktu hruaitu hna le ramchung ramleng i a ummi mizapi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran tiah CDF Zotung nih July 26 ah an langhter. Tlukruannak a ummi Federal Democracy ramkomh ser khawhnak ding caah le Chin miphun caah pehzulh in kahdohnak ah kan i tel lai tiah Chinland Defense Force Zotung nih mizapi sin ah theihternak an tuah. Chauchi peng um sac sakhan pahnih kahdoh in an lak. Sac 16 an thi i hriamnam tam ngai zong an lak. Pagu ramṭhen Chauchi peng Yintaikong khua le Lapak khua ah sac ralkap nih umhmun an khuarnak sakhan pahnih cu Karen National Liberation Army KNLA Battalion pariat le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih kahdoh in an lak khawh i sac ralkap 16 an thih kong le hriamnam tam ngai zong an lak chih kong number 2 ralhmar ram PDF nih July 27 ah an thanh. July 25 ah Yintaikong khua le Lapak khua ah sac ralkap nih umhmun an khuarnak sakhan pahnih cu KNLA Battalion pariat le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhhnawh in an kah i tlamtling tein an lak khawh. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap 16 an thi i minung 20 leng nih hliamhma an tuar pinah sac ralkap pawl sinin hriamnam tam ngai zong an lak chih khawh tiah theih a si. Yintaikong khua le Lapak khua um sac ralkap sakhan pahnih lak kahdohnak ahcun dohthlennak hriamtlai ṭangṭi phu in ralkap pahnih nih ram le miphun caah an nunnak an pek i hliamhma a tuarmi zong kan um ve. Kahdohnak caan chungah aa hrengmi sac ralkap chungkhar pawl cu a himnak hmun ah kan zamter hna tiah number 2 ralhmar ram PDF nih an thanhmi ah an langhter. Palaw kahdohnak a fak i tualchungmi 10 an nunnak a liam. Taningtari ramṭhen Palaw peng chungah sac ralkap le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna kar ah kahdohnak pehzulh in a fak i Sac ralkap nih timhciammam tein tualchungmi hna an umnak hmun ah kahdohnak an tuah ruangah tualchungmi pahra an nunnak a liam kong Me pengkomh PDF Battalion pakhat nih July 27 ah an chim. July 23 thawk in Palo peng chungah Me pengkomh PDF Battalion pakhat ṭangṭi phu hna le sac ralkap kar ah kahdohnak pehzulh in a fak i sac ralkap nih ti cung cunglei le tanglei in kahdohnak an tuah. Sac ralkap le an kuttang pawl nih tualchungmi hna an umnak hmunhma pawl ah timhciammam tein kahdohnak an tuah chih ruangah sualnak a ngei lomi tualchungmi pahra an nunnak a liam i hliamhma tuarmi zong an tam ngai pinah tualchungmi hna innlo tam ngai zong a rawk tiah theih a si. Pala khuapi le a kiangkap khuate hna ah kahdohnak pehzulh in a fak. Sac ralkap nih hin cunglei in kahdohnak voi 14 an tuah cang pinah hriamngan in kahdohnak pehzulh in an tuah. Atu bantuk in sac ralkap nih timhciammam tein tualchungmi hna an umnak hmunhma pawl ah hriam an kah ruangah hin tualchungmi pahra hrawng an nunnak a liam cang i hliamhma tuarmi zong an tam ngai tiah Me pengkomh PDF Battalion pakhat nih cun an chim. Malhaing peng kahdohnak ah sac pahra an thi. Mandalay ramṭhen Malhaing peng chungah rallam sial in a lutmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih rakbaw in an kah hna i sac ralkap pahra an thi kong le meithal zunthum zong an lak chih kong Methila pengkomh Battalion pahnih nih July 27 ah an thanh. July ni 18 zanlei suimilam pali tluk ah Malhaing peng Angta khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap thazaang 120 hrawng cu Mitte khua lei pan in rallam an sial lio ah Mithila pengkomh battalion pahnih le tangṭi phu hna nih rak bawi in an kah hna i sac ralkap nih cunglei kahdohnak an tuah chih caah tangṭi phu hna nih hnulei an piltak ṭhan hna tiah theih a si. Cu kahdohnak cu suimilam pathum chung hrawng a rau i sac ralkap lei in minung pahra an thi. Kahdohnak a dih hnu ah ṭangṭi phu hna nih hmunhma thianfalnak kan tuah i sac ralkap lei in a thimi ruak panga, G3 meithal zun hnih, MA2 meithal zun khat, kuanbawm pathum le kuanfang 200 leng zong kan lak chih tiah Methila pengkomh battalion pahnih nih an thanhmi ah an langhter. Thailand Cambodia kar kahdohnak ah Cambodia ralkap sakhan pakhat Thailand nih an lak. Cambodia ralkap pahra an thi. Thailand Cambodia kar kahdohnak cu pehzulh in a fak i an i thumnak tiang kahdohnak ah ramri i a ummi Cambodia ralkap sakhan pakhat cu Thailand ralkap nih an lak kong Thailand thawngzamhnak nih an thanh. July 26 zinglei suimilam 9:20 ah Thailand Cambodia ramri i a ummi Phumakhie Cambodia ralkap sakhan pakhat cu Thailand ralkap nih an lak i an thantar an thlai. Cu sakhan kahdohnak ahcun Cambodia ralkap pahra an thi i Thailand ralkap nih hriamnam zeimawzat zong an lak tiah Thailand thawngzamhnak nih an langhter. Cambodia ralkap nih hin Thailand ralkap nih an lakpiakmi hna ramri an sakhan cu an lak ṭhan khawh nakhnga hriamngan an kah i kaphnih kar pehzulh in kahdohnak a chuak tiah theih a si. ASEAN Chairman Malaysia nih Thailand le Cambodia kar buaibainak hi remdaihnak serpi hna ding ah aa zuam cuahmah nain a tlamtling kho rih lo. Thailand ram ah rian a ṭuanmi Cambodia rammi a thong leng cu Thailand Cambodia ramri in Cambodia ram ah an lut i Thailand nawlngeitu pawl nih an bawmhchanh hna tiah theih a si. India ah cat loin ruahpi a sur ruangah sianginn pakhat a cim i siangngakchia pasarih an thi. India ram nitlaklei Rajasthan ramkulh Jalawa ah cat loin ruahpi a sur caah sianginn pakhat a cim i siangngakchia pasarih nak tlawm lo an nunnak a liam kong le hliam a tuarmi an tam kong India thawngzamhnak nih an langhter. July 25 zing ah khan Rajasthan ramkulh Jalawa cozah sianginn pakhat cu cat loin ruahpi a sur ruangah a cim i kum 14 in kum 16 kar siangngakchia 32 a cimhpi hna. A cimmi sianginn cungkhuh nih a nenhmi hna siangngakchia 32 lakah hin minung pasarih an nunnak a liam i a tam deuh hi hliamhma fak ngai in an tuar caah nunnak liammi hi atu nakin an tam deuh kho tiah chanchuah rian a kalpitu palik nih an chim. Zinglei suimilam pariat le cheu hrawng ah hin siangngakchia pawl hi sianginn ah an phan i zingka thlacamnak hmun an kal kar ah atu bantuk in sianginn khaan pakhat i a cungkhu a cimh hi a si. Tualchung mi hna le siangcachim hna he kan i bawm hna i sianginn cungkhuh nih a nenhmi hna siangngakchia pawl cu kan chanchuah khawh hna hi a si tiah palik nih cun an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling len.